Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Siri diti mati tejo jaya siddhi mahiddhi mahāguṇaṃ aparimita puññādhikārassa sabbantarāya nivāraṇa samattassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsa mahāpurisa lakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjana lakkhaṇānubhāvena aṭṭhuttara satamaṅgala lakkhaṇānubhāvena jabbaṇṇaraṃsānubhāvena ketumālānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikamaggānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena jalabhiññānubhāvena mettā karuṇā muditā upekkhānubhāvena sabbapāramitānubhāvena ratanattaya saraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu. Sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu. Satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmi-taṭāka-gaṅgā-mahāsamudda ārakkhakadevatā sadā tumhe anurakkhantu sabbabuddhānubhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena. Buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu upaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Namo siddhasīvalī rājā paṭhaviyā sabbato me va ākāse udake nane visaṃ hassaṃ tampi sāremi sabbalābhā upentu te. Namo maṃ mahālābhiṃ sīvalī nāma arahantaṃ tassa tejena sabbalābhā upentu te. Pañcamārajino nātho patto sambodhimuttamaṃ catusaccaṃ pakāsesi mahāvīraṃ namāmahaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Etena saccavajjena sabbadosā vinassatu. Etena saccavajjena sabbarogā vinassatu. Nakkhattayakkhabhūtānaṃ pāpaggahanivāraṇā parittassānubhāvena hantu tesaṃ upaddave. උතුම් ජය පිරිතේ ආශිර්වාදයෙන් පද්මිනී අබේවික්‍රම මහත්මිය ඇතුළු පවුලේ සෑම සියලු දෙනා පරිනිර්වාණය වනතුරා සැපයටම පත්වේවා. නිදුක් වේවා, නිරෝගී වේවා, සුවපත් වේවා. ජයග්‍රහණයටම හේතු සැකසේවා. අධිෂ්ඨාන කරන තුන්තරා බෝධියෙන් නිවී සැනසීම පිණිස මේ ආශිර්වාදය ශක්තියක්ම වේවා.